Cengsi ini tu resmit kipat do ponalong cengsi na itu man dak media kore na jorokor pilo ki cengsi ini tu resmit kipat do ponalong aku thar bachini kan tu lokren lo tu non mate non angkile ji indeng ra thongkep ra ke thom kalbi jonal youth festival along tu kabilo charli asong hin pe cengsi miss hawar gihat padu ponji lasso ki padu ponalong ilito kado gawe yang tona kategori pen cengla pon tu pachini pon po pining mate cengsi lang niltum hawar gihat ahin pen la je ki cepate mate pendeng sumpon ki cepate kibi pon so kibi pon along ilitum kacerap do ilitum along aku ni kopi sampai dari itu lah kalau cakap tim gue kan sih kan pasal program gue postpone lo, mati dengpon lo, asolong kami cultural society mati khawar kihat kisias junain benda, nang cerah macam itu dulu, tapi lalu ini tuh ke pacini ponji ke audition mati ada bang pati kon ke lalu 27 September labente angdung giti mate grand finale kepada ponji labangke 30 September sangti mili aklamalo lasi lasolong nilitum joint fee bangke haropo and pongo labente lasolong prize money bangke 10,000 winner 10,000 labente first runners up 7,000 labente second runners up 5,000 laso anong Kipipon mate nang pajir pon mate nang sponsor dun ke elitum kecing hon abarim XEM kal biang promotional sale kal litang remola BPA hinten amen pensi elitum ham naso anong mate sponsor dun lo lake elitum jini lo kado wenda non abarim do bom former minister crossing ti alang dia hema sorben kan sih itu loh lasi laso long ceng ben kijut koson ben si mesen ben pacun boncima long ki elitum hawar gihat ari so ejang tum hanta mate hawar gihat ara tum hanta nang cera mang citu tu besi ning thelo la bente isilam nang tuwa ko pachidi pontuji dalo elitum hawar gihat long Kupai kami pen itu mate nitum bilo puji acanak mate men sini tu masuk program kedeng ko masih dan dicop cikili le tu ang kami dia pun kopsi ning ke parti ke sami lokimi gropi la non nilitum ke host ponji event la non Miss JKYF hawar ke hat audition ki piponji lake tarik ko ya troxy arni laso audition arni kaching thang nang ji address code lake blue jeans white top lapen heel lapen a height ta meter te lapen a weight ta mili tulang konte la sinangri tum katuka weight tum han an sitame kachepate dia bang tum han an sitame la da contact number long nakahumi ji phaji tuning ri lo kardo